רבותי, עס קען אפשר אמאל זיין אז מען פילט אביסל ווייט פון רבי שמעון, און אמאל פילט מען ווייט אויך פון רבי אלעזר זיין זון, אבער איך וויל ענק זאגן, עטס ווייסט אז אין מירון ליגט א אייניקל אויכעט, הייסט רבי יוסי, רבי יוסי בן אלעזר, איך ווייס נישט פונקטליך ווי אין מירון ער ליגט, אבער ער ליגט זיכער אין הר מירון, אזוי איז משמע פון א מהרש"א. אז ער ליגט אין הר מירון, ער ליגט זיכער נישט אין די מערה, איז דער וואס ווייסט נישט די מעשה, ער וועט זיין שאקירט פאר דער וואס הערט יעצט די ערשטע מאל די מעשה, דער וואס האט שוין געלערנט גמרא בבא מציעא דף פ ה ווייסט פון וואס איך רעד. די גמרא פארציילט אז רבינו הקדוש רבי יהודה הנשיא איז אנגעקומען אמאל אין די שטאט ווי דארטן האט רבי אלעזר ברבי שמעון געוואוינט, רבי אלעזר האט שוין נישט געלעבט, און ער פרעגט דארטן ביי די מענטשן פון די שטאט, ס'דא א זון? רבי אלעזר האט עס. ווער איז דער רבי שליטא? ווער האט איבערגענומען די הנהגה? מ'קען אים טרעפן? ווייסט אים יא! דו זעסט דארטן דזשאו? עי דזשאש! איז דזשאש דארטן? דארטן עפעס א בחור מיט א גרויסע smartphone, unfiltered, unfiltered, אן קיין פילטער, און ער chat ארום דארטן, און ער לאכט ארום, און ער. יא, איך זאג דווקא smartphone, ווייל די גמרא זאגט א צווייטע משל, מיר זאגן וואס? מיר זאגן, לאמיר נעמען אונזער משל. דאס איז א זון פון רבי אלעזר. א אייניקל פון רבי שמעון בר יוחאי. רבינו הקדוש זעהט אז דאס איז וואס איז געבליבן פון עצרת רבותי. רופט צו דזשאוי, יאסי! יאסי! יאסי מיטן גרויסן smartphone! ער איז א זון פון רבי אלעזר. שוין, וואס גייט יעצט רבינו הקדוש טון? איז לאמיר אונז טראכטן וואס לכאורה דארף מען טון. קודם כל, אוי וויי, אוי, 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 שוין, שוין, שוין. מען מתפלל זיין פאר אים אז איין טאג זאל ער צוריק קומען, יא, שוין, דאס איז דאס, נעבעך. אדער די מערסטע איז, מען גייט טאקע צו צו אים, זאג נאר, דו ביסט א זון פון ר' אלעזר? יא, האסט א פראבלעם אדער האלא? האסט א פראבלעם? און מען הייבט אן, שעם זיך! דיין טאטע אין גן עדן קערט זיך איבער, דיין זיידע ר' שמעון, shame on you, נאדיר א פראסק, דאס איז די ערשטע זאך, קודם כל לאמיר אנהייבן מיט דעם. עטס ווייסט די גמרא פארציילט וואס רבינו הקדוש האט געטון? רבינו הקדוש האט אים געקויפט א גאלדענע בעקיטשע, אזא רבישע בעקיטשע מיט סטראקעס, א שיינע גאלדענע בעקיטשע, ער האט אים אנגעהויבן רופן ר' יוסי, אזוי איז לשון ואסמכיה הרבי, ער האט אים מסמיך געווען, דו ביסט דער רבי, ששש, דער רבי, שא! דער רבי גייט, עפענטס אויף, ימים, הייבטס אן, זעקס הקפות, אלע צען פינגערס, געגאנגען, נו, דער רבי איז דא. שוין. א בעקיטשע, און ער גייט צו יעדעם און רופט אים דער רבי, דער רבי, ששש, דער רבי, דער רבי איז דא. און איינמאל ער גייט א גאלדענע בעקיטשע דער רבי, יעצט האט ער אים צוגעשטעלט א טארע, זיין פעטער, ער געהאט א פעטער רבי שמעון בן איסא, רבי שמעון בן איסא בן לקוניא, אזוי זאגט די גמרא, רבי שמעון דו וועסט לערנען מיט אים, די פעטער רבי שמעון לערנען מיט אים. יעצט וואס מיינט ער צו געווען? דער רבי יוסי פלעגט קיין טאג נישט אנקומען צום לערנען, ער איז נישט אנגעקומען. גייט ער ביי א שטיק צייט, ווי ביסטו? איך בין busy מיט מיינע זאכן. איך בין busy אין מיין שטאט, איך האב נישט קיין צייט, איך האב וואס ערלעדיגן. פארשטייסטו מיר? איך פלוי פון link צו link, איך דארף זען די קליפ און דאס עפנט מיך צו יענע site און די site ווייזט מיך צו דא, האלא, ס'איז דא וואס צו טון. נאך אביסל צייט טרעפט אים רבינו הקדוש, לויט איין דעה לויטן גמרא איז רבי שמעון אליין זאגט עס אבער לויט די מאירי דאכט זיך רבינו הקדוש טרעפט אים, און רבינו זאגט אים, זאג נאר פארוואס גייסטו נישט צו דיין רבי לערנען תורה יעדן טאג? זאגט ער איך בין busy מיט מיינע זאכן. זאגט ער אבער איך האב געקויפט א גאלדענע בעקיטשע, און איך רוף דיך רבי, דו ביסט א רבי, גאלדענע בעקיטשע. און אזוי רעדט רבינו הקדוש און ס'ענדיגט זיך די מעשה, ער זאגט איך שווער אז מער גיי איך נישט אוועק צוריק צו מיין שטאט, איך גיי בלייבן לערנען דא מיט אים, און ער איז געווארן א תלמיד חכם, און אביסל צייט שפעטער איז רבי יוסי געגאנגען לערנען ביי רבינו הקדוש אין ישיבה, ווי נאר ער איז אנגעקומען צו רבינו הקדוש אין ישיבה, זאגט רבינו הקדוש די ערשטע זאך, דארטן געזעצן תלמידים וואס האבן נאך געדענקט רבי אלעזר ברבי שמעון, זאגט ער, הערטס אויס זיין קול, דערמאנט ער נישט פון רבי אלעזר? און ער הייבט אן רעדן, יוי, ס'איז ממש רבי אלעזר! יא, דאס איז א זון פון רבי אלעזר. און די מעשה ענדיגט זיך אז ווען דער רבי יוסי, דער גרויסער הייליגער רבי יוסי בן רבי אלעזר איז נפטר געווארן, האט מען אים געוואלט באגראבן אין די מערה פון רבי שמעון בר יוחאי מיט רבי אלעזר בנו, איז געקומען א גרויסע שלאנג און זיך געשטעלט ביים עפענונג, ניין, ער גייט נישט אריין דא. און מ'האט אנגעהויבן שרייען צו דעם שלאנג, אכנע, אכנע, דו שלאנג, שלאנג, אוועק פון דא, לאז אריינגיין יכנס בן אצל אביו, זאל די קינד אריינגיין צו זיין טאטן. אבער די שלאנג האט זיך נישט גערירט און ס'איז ארויסגעקומען א בת קול, און די בת קול האט געזאגט אזוי, ער זאל נישט מיינען אז ער קען נישט דא ליגן ווייל ער איז קלענער אין מדריגה פון ר' אלעזר, ניין, ער איז די זעלבע מדריגה פונקט אזוי ווי זיין טאטע מיט זיין זיידע, נאר זה היה בצער מערה וזה לא היה בצער מערה. רבי אלעזר מיט רבי שמעון זיי האבן געהאט די צער פון זיצן אין א מערה, זיצן אין א הייל פאר דרייצן יאר, פארדעם זענען זיי זוכה צו זיין דא אין די מערה, ער האט נישט געהאט דעם צער איז נישט, האט מען אים געלייגט דארטן נישט אין די מערה ממש אביסל ווייטער. דאס מיינט דער רבי יוסי האט געענדיגט צום סוף זיין לעבן זייענדיג אויפן זעלבן מדריגה פון רבי אלעזר מיט רבי שמעון בר יוחאי, רבותי דאס דארף אונז געבן א משונה'דיגע שאקל ווען אונז deal ן סיי מיט זיך אליינס אדער סיי מיט אונזערע קינדער מיט א פראבלעם, מיט א challenge, דער בחור פאלט אין קדושה, אונז אליינס פאלן אין קדושה, ס'איז נאר דא איין עצה, א גאלדענע בעקיטשע, יחי אדונינו מורינו ורבינו צדיק דורינו, נאר אזוי, נאר אזוי, any אנדערע וועג ארבעט נישט שוין פאר אפאר טויזענט יאר! אויב איינער מיינט ס'עפעס א נייע וועג פון חינוך פון די לעצטע פאר יאר, ניין! די גמרא לערנט אונז אויס אז רבי יהודה הנשיא ווען ער האט געזען אזא מין teenager א בעל עבירה ער chill ט אוועק, ס'איז דא איין עצה, קויף אים א גאלדענע בעקיטשע און רוף אים רבי, נאכאמאל, ס'איז עפעס א שקר? ניין ס'נישט קיין שקר, רבינו הקדוש לערנט אונז דא אויס, זע ווי ער קען אלץ אנקומען, זע וואס קען זיין צום סוף, וויאזוי האט טאקע רבי יוסי געענדיגט צום סוף די לעבן? מיט א גאלדענע בעקיטשע, ער איז טאקע געווען רבי, ער איז טאקע געווען, איך וויל נישט געדענקן, ווען רבי יהודה הנשיא גייט ביים רוף פון ר' יוסי, גרויסע זאך, נו, נישט יוסי, ר' יוסי, ניין, מען רעדט אמאל ווען די ווארט רבי האט עפעס געמיינט, it carried weight, די ווארט רבי האט עפעס געמיינט היינט, היינט מיינט עס גארנישט, יעדער איינער איז רב הגאון הצדיק המשפיע, יעדער איינער, ווער ס'עפנט דאס דאס רעדט און שוין, ניין, מען רעדט דאך, די ווארט רב האט געמיינט אין די צייט פון די תנאים, א רבי וואס לערנט מיט תלמידים. און דער יוסי איז ווייט געווען פון דעם, און רבינו הקדוש זאגט ניין, איך זעה דא דעם potential, איך זעה דא א קינד וואס ער איז א רבי איין טאג, און איך זעה עס יעצט. רבותי, איך וויל ענק זאגן עפעס, איך האב לעצטנס באמערקט עפעס, מ'האט שוין זייער אסאך מאל גערעדט וועגן יוסף הצדיק מיט פוטיפר דא ביי די שיעורים, אבער עפעס האב איך באמערקט לעצטנס וואס איך ווייס נישט וואס איך האב עס נישט באמערקט ביז יעצט, ווען פוטיפר, ווען אשת פוטיפר פרובירט צו מאכן יוסף זינדיגן, לכאורה וואס דארף יוסף זאגן? ני, מען טאר נישט! מען טאר נישט! נו! מען טאר נישט! נאכאמאל איך פארשטיי דיין תאווה, איך פארשטיי מיין תאווה, אבער מען טאר נישט! עטס ווייסט וואס די לשון דארטן איז? כ'ווייס נישט אויב איינער געדענקט, אין פרשת וישב, סוף פרשת וישב, וואס די ווערטער וואס יוסף הצדיק זאגט פאר פוטיפר? ער זאגט אזוי, איננו גדול בבית הזה ממני. געדענקט די ווערטער? ס'נישט דא קיינער אזוי גרויס אין די הויז ווי מיך. עס מיינט נישט פשוט פשט דארט, נאר איך וויל אריין, יוסף הצדיק איז בשפל המצב, ער איז פארקויפט שוין נאך די מדינים, סוחרים, ישמעאלים, ער איז שוין דא ביי פוטיפר אינדערהיים, טיף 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 אין דער ערד, מער טיפער קען שוין נישט זיין, און יוסף הצדיק שטעלט זיך אוועק מיט א שטאלץ און ער זאגט אזוי, איננו גדול בבית הזה ממני, ס'נישט דא איינער גרעסער אין די הויז ווי מיר, איך בין דא די גדול הדור, איך בין דא די רבי, איך בין דא די צדיק יסוד עולם, איך בין דער גרויסער יוסף הצדיק, אויב אזוי ואיך אעשה הרעה, ווי אזוי קען איך טון, ער זאגט נישט מען טאר נישט, יעצט כאפ וויאזוי וויאזוי יוסף הצדיק ארבעט, איך בין זייער גרויס, so אויב אזוי נישט מען טאר נישט, נאר ווי אזוי, ווי אזוי קען איך עס טון, עטס הערטס ווי אזוי מען ראטעוועט זיך און אונזערע קינדער מידי עבירה, איך בין א גדול הדור, איך בין זייער זייער גרויס, און אויב אזוי פאסט עס נישט. ס'פאסט נישט, איך גיי נישט אריין צו מ'מעג צו מ'טאר, אסאך מאל די ווארט מעג מ'טאר נישט ארבעט נישט. איך גלייב אז אידן וואס הערן דעם שיעור האבן א רעבן, יא מ'האט א רבי, יעדער האט א רבי, יעדער האט א רבי, דא זיכער ס'האבן גאר גרויסע רעבעס, כ'מיין יעדער איינער זיין רבי איז די גרעסטע וואס איז דא, אבער טראכט איין סעקונדע, דיין רבי וואס דו האסט, יא, האסט א רבי, א רבי אויף טויזענטער חסידים, איין טאג קומסטו אריין בית מדרש, לא פחות ולא יותר, די בית מדרש איז ליידיג, און זעסט די רבי זיצן דארטן, דו גייסט נענטער זען וואס די רבי טוט, זעסט די רבי מיט די גאלדענע בעקיטשע, האט א גרויסן pastrami sandwich, אזא ריזיגע, עס ליגט אזוי בילקע אויבן בילקע אונטן, א שורה pastrami, pickles, נאך pastrami, turkey, נאך pickles, mustard, turkey, און ער עפנט א מויל, וויאזוי פילסטו יענע רגע? וואס גייט דא פאר? און איינער קומט, פסט פסט, מען מעג. איינער קומט צו און דער מסביר על פי הלכה פארוואס דער רבי מעג. יא. וואס גייסטו זאגן פאר יענעם? מיין שאלה איז נישט מען מעג צו מען טאר נישט. וואס פילסטו דעמאלטס? עס פאסט נישט. ער איז דער רבי. ער איז דער רבי. רבותי, אין א צייט פון עבירה געדענק דו ביסט דער רבי. גייט נישט אז מען מעג מען טאר נישט. ס'פאסט נישט, ס'איז נישט דיך. ס'איז נישט דיך. it's just not you, דו טוסט זאכן וואס איז נישט דיר, און אז דו ביסט שוין אדורכגעפאלן זאלסטו וויסן איך בין אדורכגעפאלן אבער ס'איז נאך אלץ נישט מיך, דער נישט איך האט געטון עפעס, ס'איז נישט איך אבער איך בין נישט דאס, איך בין דער גרויסער רבי מיט א גאלדענע בעקיטשע, דאס בין איך. וואס מער א מענטש זעט גדלות עצמו, חשיבות עצמו, קלאפ דיך נישט, קלאפ דיך נישט, זע נאר דיין חשיבות און זיך קענען ארויסזען. און אזוי דארף מען עס קענען זען אויף אונזערע קינדער רבותי, נישט זען ווי דער בחור פאלט נעבעך, ער פאלט נישט, געב אים, געב אים זיין, געב אים זיין כבוד, געב אים זיין, משה רבינו, רבותי מ'וועט שוין מסיים זיין מיט דעם ממש, משה רבינו איז געווען מנהיג ישראל, יא? ווען איז געווארן די מינוט אז משה רבינו גייט ווערן די מנהיג ישראל? זאגט אונז די מדרש, משה רבינו איז געווען א פאסטוך, ער האט געהאט שעפעלעך, און אינמיטן איין שעפעלע איז אוועק געלאפן, אוועק, און משה רבינו לויפט נאך דעם, לויפט נאך דעם שעפעלע, לויפט נאך, לויפט נאך, לויפט נאך, צום סוף וואס געשענט, ער זעט די שעפעלע גייט לעבן א ברונעם, און משה רבינו זאגט, אוי, ביסט דאך מסתמא דארשטיג, ווילסט טרינקען, טרינק, טרינק, טרינק. געגעבן צו טרינקען, האט אים צוגענומען, דעמאלטס האט דער אייבערשטער געזאגט פאר משה רבינו, אויב דו קענסט אזוי אכטונג געבן אויף שעפעלעך, דארפסטו זיין דער מנהיג, איך וויל ענק פרעגן א שאלה, עטס מיינטס משה רבינו געווען די איינציגסטע פאסטוך יענע יארן? וויפיל פאסטוכער האבן זיך געדרייט? יעדע פאר שעפעלעך האבן א פאסטוך, יעדע איינער קען יעצט ווערן משה רבינו, ווער ס'איז א מנהיג? וואס האט איינס מיטן צווייטן? רבותי איך האב געהערט אמאל א מורא'דיגע רעיון, איך מיין איך האב עס געהערט אמאל פון הגאון רבי אהרן טויסיג פון בני ברק, איך מאך נישט קיין טעות, איך האב געהערט די רעיון פון אים, זאגט אזוי, קודם מ'זאל פארשטיין, משה רבינו האט א גאנצע סטאדע, יא? ס'דא א גאנצע קהילה, א גאנצע קרייז, א גאנצע חסידות, אלע שעפעלעך, אלע זענען צוזאמען אויף די פארענטשעס און אלע שאקלן צוזאמען, אינמיטן זעט מען א drop out, איין שעפעלע האט אפגעלאזט די וועג, טוישט זיך, צושניטן די פאות, ער איז שוין נישט דא, יא? לכאורה וויאזוי דארף מען אים באהאנדלען? האסט אפגעלאזט? בלייב אליינס דארטן, איך גיי דיר נישט זוכן. בלייב אליינס, שימל אפ דארטן, זע ווי וויסט ס'איז אליינס אין דעם מדבר, שטינק אפ דארטן, וועסט שוין אליינס איין טאג צוריקקומען, יא? למעשה וואס זעט משה רבינו? משה רבינו זעט אזוי, אז דער שעפעלע האט אפגעלאזט די סטאדע איז ער דארשטריג, ער איז דארשטריג, עס פעלט אים עפעס, מסתמא דארפסטו וואסער, קום לאמיר גיין צו א ברונעם, לאמיר גיין צו א ברונעם, האט אים געגעבן צו טרינקען, יעצט איז גוט, קום צוריק, קום צוריק. אז א מנהיג זאל קענען זען ווען יענער לאזט אפ דעם וועג, ער לאזט נישט אפ ווייל ער וויל אפלאזן, ער לאזט אפ ווייל ער לעכצעט פאר עפעס, ער איז דארשטריג פאר עפעס. זיי דו דער וואס נעמט אים צו א ברונעם, טרינק אים אן, געב אים, פיל אים אן וואס דו קענסט אים אנפילן וועסטו זען ער וועט צוריקקומען צו דער סטאדע. פיל אים אן. okay, דאס איז נאך א נושא, איך האב נישט געפלאנט אריינצוקריכן די נושא יעצט, אבער רבותי, לאמיר רעדן צו אונז אליינס, לאמיר זיך אליינס מחזק זיין, אונז זעמיר נישט שלעכט, אונז זעמיר אפשר אמאל דארשטריג, ווען אונז פאלן אדורך אמאל אין עבירה, קומט עס ווייל אונז זוך מיר תענוגים, אונז זוך מיר תענוג, אונז לעכצן אויף עפעס בעסער, אונז לעכצן אויף עפעס, עפעס פייער, עפעס, לאמיר קענען דעם פייער אריינלייגן אין ווער אונז זעמיר עכט, אונז זעמיר דער מיט דעם גאלדענע בעקיטשע, אונז זעמיר דער רבי, און דער אייבערשטער זאל העלפן טאקע אז מען זאל קענען לערנען אין דעם וועג און וויסן אז כי לא תשכח מפי זרעו, רבי שמעון בר יוחאי האט אונז צוגעזאגט אז יעדער איינער וועט קענען צוריק קומען מיטן אייבערשטנ'ס הילף, תורתו מגן לנו מארת עינינו המליץ טוב אדונינו בל יחי תורתו מגן לנו מארת עינינו המליץ טוב אדונינו אוי תורתו מגן לנו מארת עינינו המליץ טוב אדונינו בל יחי תורתו מגן לנו מארת עינינו המליץ טוב אדונינו בל יחי.